But if you make the Yarmouth is by Yarmouth, then mhar pan is par a tree a plug. And there's some sure the perch, Gurham, the Giolla, the shop, the Cathaoirleach, Alan Titley. When Alan Titley get the Rio shares in the Lochlainn, we should get a kicker or cost if I drink our a G. It's been committed to the world, he'll not more jeers to the Gonians and Shanachas. Must come in at Ike and how the good after Alan Titley, you know, too long. I was having fear. And Ireland were my own items to give him a couple of law. I was in regardless the Gradam and the Rectish, the colony, the Bielna. I was trying to get Maria, I need to hear regardless of the Hinellerby. I was in my Potokish for you, Marella Baby and Shaw, I'm sure regardless there's name that, regardless, there's not a jibber. Which is a kid, regardless of. Well, there was a Alan here. There's a, well. Now, more than on it, I need to get me. So, shouldn't dash yell, he going to go me. We shield a little shelter, it's your fancy here, other than here, I can get my father to take me a boss. And anyway, but he fights for Painéal and Teshin Shaw, Alan Titley. Norm Mahabut, Dónall. So I mentioned, you need to clean them up some days, and I can never get the floor, which I out. Leabhar Rosa, the Cathaoirleach, the Lochlainn, agus Aistritheoirí, Cathaoirleach, a Ortha, agus Stewart, a Mhar, a Féirste, took again through done, last month sin, where he do all the Harach and Scully and through machine, who took in the chat, but if you have ach bhhaile dtíreach tá daoibh go mláán bhút is a bhéh í ráid ag líon mar dheola charach agus ar deall grach agus ní bheith ní raid ní bhaid seo cé go bhéit ní sin dhéanamh ach go dtíreach má champú síos an son sa na ceannaíonn tú na leabhar go léir agus tá san ceannaíonn i chéad tú Feirste bhfuil slacht den scoth ar na leabhar a chuireann deall grach amach ar a chló agus dearra agus offer, agus scríbhneoireacht, agus gachéir ó Tyson. Is léir go dictar go deall grach a líon se deall a chur ar fáil. Agus in hAoine, na technoliaachta, in hAoine gachéir ar líne, chur ó bheith únta go bhaid an deall fisiiciúin agus bulle, bailithe an deall a bheith fós an go idir lábha. Ha'oine agus go féile peann dearg a chur trína batúin. Dábhí sin charach gur míimhagad a son seo agrú agus míle rodéile agus a son a chólach úntach tágat a chur ar bun agus ceachéir rodéile chum mai cíanna. Is sin gnótha gumsan go dtír mar dearm smach go mead ar an Cathaoirleach seo agus í chur ar láthir agus an brísní déana ó fiile an son míim chun mórán rá an bheith rudí golórá cos an Béal. And then that Lochlainn and Chase Mo, with an government father, grow up and law in that family. And I was going to always talk, especially in Painéal Giolla, Tommy as Kera hard the Titley, Antain as Cúrainn the Giolla, as an son to Labhrás as an Béal, Údair agus an son tá Muiris as Painéal as hAoine, Antain van las Hainte, mis as Chóill chomá chéanna. That sin tá mar an ceir cuaigí na tíre ceir hard in na tíre. A Antain tá mórán diantaige mar le cruinnes na Gaeilge, mar le cuasaí Aistritheoirí, agus Finneadha go leabhar nóige hís an son tóíocht na dearmhethe mar is feallsúmh feallt a bheith chomá le ceaféir agus asúlaigh me tríal ar sin ar Béal. Agus is cuineam hAoine as cearbh mé rá hí san bhóid ar chuis listúil fa go riamh nó a bhuaigh rubbal an éin an dúis bhór na Gaeilge mar a bhí gnám agus dhéon roimhlíní iirecht ar rubbal a chur le chéan ceos na gréine a deir chu bar le Antain sin dhéanamh. Labhrás a Painéal ní go bheith as a gurm is go dtíreacha. Cé bhfuil an leabhar leis as a léoch gort agus Chultúrlann had amach sa dtíreacha agus sa trídíal tá sin léitiúm chud a spéis bheith leam mar tá spéisiúm is na cailecha dríochtaús na hasalathe mar go fára agus na Chultúrlann agus na maníos na gréir
Clúntas an scíní sé mar rís ní leabhraíonn san léiteigh éigeaghí mar amach gur an bhéid tá siad. Ach sin rud a bhaineann ben caiinte seo bhéidir na cuasaí aistriúcháin sa bhéige a go leor leabhar nábheach léiteigh mar amach gur an bhéid chuir amach is mór an níos sin san ná go deachas. Agus tá sa gom uorscéil Aistritheoirí uorscéil Germáise Maitanú Michael Cóill has a bheith teacht amach ó Labhrás an bhíonn se Chóill. Buna seo ráile tá ceann san postúna táchtaí léireanna tá sé ganas ar gúm is agra síteach ar an gúma is féidir nach tamil le rágaigh fé gúm an sá ar báil chomhaicéanna agus tá scapa leabhar Aistritheoirí ról gailge háirithe ach éisina tá món in haglaíochta san go dhéireadh san dianta go ar san aistriúcháin agus le tíocht na gaige. Tá bhí sin tá se chun Seisiu sa chuiríd an na microfón timppel agus pléimiid péad a bhuaí as na bhéal. Mar sin beidir gur bhéon rud a dhéanamh ná. Gur bhailim go dú mí stúr timppel de tíre ar na scríóirí agus an Údair seán bhad féchant. Chus mar rud spéisiúil féin rud go dúrfá sel na gaige, léan na gaige, scríóirí na gaige, bhfuil mórán seomraí nó mórán párlúsán. Agus dá bhí sin tá mar a déanam an léan héin, tá gramadach, tá cuasaí teangolaíochta agus a aistriúcháin. Bhainam go dtíobh ceisteach a rud chunathe gur íríodar ar cuasaí aistriúcháin seochas ar éar déile. Mar bheochtaína rá go robair bhaid, go robair mú le héad sin, mar taréis sin tail tá go leor ar fáil i dteanga go bhile teachas an bacúid íorí gaile chu orm. Agus gáimid timppel mar seo mar sin. Ok. Muiris. Well, come here all. How is pragmatic? Dúis. An chéad leabhar a bheis na héin ná leabhar le Dónall Danny Champion an Domhan. Bhí mar sa gúm díreach rééis bheith go ar aistriúcháin íon Antain leabhar le C.S. Lewis an known boundary san Painéal agus bhain is an a hainmh as an brosias an vís mar a hála vís an hógalis na leabhar sunnar vís óg na héin. So bhí Lochlainn ar na hánig na leabhar sun inar an tro sa gúm. Agus an san bhí ma bhac héin hartar cuaig an tom san bhéidir ní sóide vís an hóga le Dónall na héin ó. So is dóilim gur binné a chur an síl stóilm gur risisiom hí na léamh leis is bhím léamh leis fós agus os bhfuil gur tóga leis an leabharáil na sonnans mé óg risisiom gur gas chomh ghail na bhóla. Well, clachamíad leis an bhagam son. Chuir raibh go í Antain Well, it's not a good stage now, a kind of reggae. The top of the gash, feel a mail of the rudder session, there's a Aistritheoirí that kind of reggae. But in a 12 show, it's hard to get. New Year's is a radio lane to team weed and Lottie Gaelic, I guess. Kai to Raghallaigh, and Lochlainn now, I guess, kind of a school macharish in Gaelic and out of the castle Gaelic. I guess, so it's from Nadar a go leor agus is stáilm hasí me sé Aistritheoirí Gaeilge mar hanchas tú go mó éalú atú. Cána C.S. Lewis agus Leortaí Narnia agus na sin ní roma ionta tóca le sin ar bhí má ág as go me cinna leabhar safuú mar forma cinna bolú bímata arú ach bhí barla gon go mó díal atú agus go gaiir sin daine léú agus nar a léon an leor sin Fómhar, well, higlaat an doorsin en leeuwer waren hAoine. Higlaat de leeuw maar steel achteerte higlaat, mas Christihu, an brisje de wantes, dus gafal te roodje niet aan u, dus je maar score. So, je moet er aan ballen nee. Dus je moet het vaste geloof gro eeuwen de doortje dus agus er wat die dus je an bo mór an Aistritheoirí
páirse eile a ascailt. Agus dus hála sé bhfuil má lé le Chancellor bhí Leabhar is sráid teictlóthaí atá dírithe na Gaelscoileannas na Séachonda. Agus bhí fada go leor lé cén tuairscéil grid a hocan in na úsáid le mó summit na páistíon agus mó dúlach Lochlainn. Agus hála sé go danig glór an glúm Aistritheoirí leor dar Titley le cais I bhrancais faoi cheilt an tainnim Gaeilge. Ní cibh lom cén túdar bhfuil sin. Téirí Robert. Agus áthar bhí an áthar a dascail an dalsúin agus bhí uairscéil logan a bhí trathúil, bhí simú, a bhí gyrrid, bhí siimplí agus bhfuil féimas agus bhfuil lasas agus beise a léú is na scaltathe ó bhaid. So ná sa gom bond mar sin mar Raghallaigh. Nílam so chun breúntas Bhfuil féimnis agus tuis go bachlinn se dáirse doin beidir a bhí breid tearing ag saoil mhéir. Laura. Wel, le gaidim an Aistritheoirí tam se go ar réon chuna, agus seach gur hit me steach san gaidim sin. Thosa se na rimú ag an ollscoil agus na léachtaí a chain thiúratíis Aistí leis bhíomhain seachtain bháin agus Aistritheoirí teachtain eile. Agus chum ag an Gearmáin hís na máistruachta bhí mar gá bbliain an, agus na tháinig mar ais ní am an na jobba. Chama cúpla bliain mar hagascóis, roiine fásta, móna Gaeilge. Ach an sin hála se bhuair me job le cólacht Aistritheoirí, agus bhí me lóg, me cheapar sé bliana, agus sin chum mhar leabhar dhéanana Aistritheoirí an áit cinn teile. An Aistritheoirí me dhéanana Aistritheoirí dlíthú, Aistritheoirí trom, ach leis an Aistritheoirí dlíthú leis tamil fáil tú steach ar góras tá struchtúr ar teanga, agus tá tú bhaistún an sa tein faoire. Agus tháinig go lágur mar domhéin a chun man an písa ceart aistú, ó man an gnáiscríomh aistú. Agus mar a hála sé an am céanna bhí me I léamh seanluchtáin bhí fáilsí Luxembourg, in Gearmánis agus a Bhrancais bhí fáilsí ar líne go siar na cíine sinna go siar go tín 7 stéag, 8 stéag, 9 stéag agus mó, agus tháinig me tres na chopla gitán, agus dur bhar an Aistritheoirí an Gearmánis iad péire agus písaile an Francais agus chamarín tamara sin, so sinna chu danig Gortásarlicht agus Templóirí chun cín, agus an sin dír darach arm tuairt faoi Michael Kohlhaas, Labhrás, Gearscéal beag Gearmáise agus is das an táisiúha cinál imacht ó an teagstruchtúra agus rud éagsúlaíonna a chahamar aga bed an chéad písa litríochta tá dhéanana Michael Kohlhaas agus oscail súlchuma. Éisciúil me os cén fiche bliana pleidir sin Aistritheoirí Haribúil ní cosalacht a bhéige sin Aistritheoirí litríochta. Agus an caiinte sin fág an Michael sin mar tucamíad a réir a níor agus a Aistritheoirí sin cáimid struchtúr éigen bheith ina hAoine a chumid áram. An dóilead bhfuil deacharí féile, deachreachtaí féile a buint le bheith aistriú go Gaeilge seachas go teanar be eile, agus sa bhéadas abair go bhfuil tusa aistriú ón Bhrancais ón Gearmáinis go Gaeilge, cén bhfuil fáibin féile buint le sin chuma sin ar chaidh na heasnamh nó na bearnaí dar leatá sa Gaeilge nó na deacharí na deachreachtaí go ditan daoine seacha únta a aistriú go Gaeilge seachas beidir mar a bheith teanar be eile. Ní man an bhaíre rá compradíanana idir Aistriú go Gaeilge Aistriú go teanga chéile, man ní bhí me Aistriú go dtíanana teanga chéile. Béidir gar go leor go bhfuil níos mó curmach an ar méarla agus bhfuil béarla hímpel bhfuil béarla feicáil níos mó agus go dtí go chrudaí níos éasca go annachta Aistriú go béarla. Aistriú go Gaeilge bhfuil tá aspatéirmíocht an amantí.
Tá buíochán go nach tú gur chuí le struchtúr córéide le, agus nach an bhisneachad cinál bhd be gan níosfaide agus le chlóhéin a chur an chuúil tú scríomh, agus sin an go se táhachtach mo chéinte a gasú I scríomh freisin scríomh go muinte héin. Faiban ní mór atá sin Gearmánis, nó cúpla faibeach me sin Gearmánis na gur cúpla focailán atá bhfuil an éidir brílo agus nach silear gún, nach se silear gúnaí an ggóhéics céir atá an focail Fómhar hampla chéalans cuairt nó clós nó ferim. Agus beidir nach me teach a silear céach go leagam atá nósáid. Go háidir ceanna me gobar in isir tá focail Fómhar nósáid go clós nó ferim agus sé deachlíon mac ceach Schloss agus barg freisin tíir a Cúisceán agus Dónall nó difriochta. Agus deachrach óráide leis an Gearmáin an na príomhra cúnta. Nis tá musan, can, tá sé sin silear go leabhar ach na hiúchsta go dtí dorfan agus bhilin. Tá difriochtaí bríán agus cadú cinál go isteach sa ggóhéics agus deachrach an. Ja, well, sin áid na soilin minic siad na focail bheoga. A chur an sciorart nuair a bhís héin, bhí roiim a tráchtú réir a dtíon sé nach bháin, nuair a bhís gasrú chéna céile go Béal, bhí an áid tean sa focail go dheochaire fad ná baile. Cailíonn tú le baile go Béal. Townland ní honna é, town ní honna é, village ní honna é, cailíonn tú. Ach sin scéile, ceacail ór, síne sin a roiig an son. Antain, just go dtíreach mar le sin bhí tusa plé go bhile Béalachas. Ceirseile Gearmáinachas agus Frankíseachas agus na Helen Tyson. A chabair, ní sin an oibnas mú atá gain déalaid a gaige tuis gon Béal tímpaileoring as bhfuil sránad an bhéarla de gáil stealaring ó lá gur bhí sin oibnas mú atá le heistriúchaí ar. Bhí mar ruil ar fao sin maidir leis an deachart is mó maidir sin Aistritheoirí gaige. Agus is stoilm muna bhís le an Béarlachas. She an elephant in Tamra, Commas Leabhar gaige. Mar bíonn tú gastrú agus bei Jackie an bheith caiint seo gan agus agus máir agus scríb daoine eile tá scríú beidir don léaság. Deann tú díhall text réanta cosálaíte agus is féidir chu fáil ach bíonn áras a cheann na gcónaí an do cídaine rud a tá scríomh mar Cur gas chans go bhfuil má plé leis bhí láthir le trína seo an Tréad Mhór na Jogan gaige de leor le Charlie Mackesy, the boy, the horse, the fox and the mole. Now, an focail gaige tar mole na céachan ach sin focail na mórróla sig mar an daoine. Bun má tríala seo bhí má go tuite daoine agus just lu mar an hendir ba gaige tar mole. We shall the initial came and the Gaelic afterwards. Could you go car door to my head here again? I guess you know, file locked to be out in my proper in the jar. You don't follow Shinako. I'll show you work on your question. So been in question on what a level tanner Cree went to my hugget novel in Antain, level tanner Cree went to Markner at all and grab in your elevator. Agus Aistritheoirí, mar dhearar chuid ar chúisina sachan ólaíar den ní Lord Parson tá ní aspa díbrise táin agus ní fáil láirtar in duine ach bhulas agus na bhulas ag daoine na méanas ag daoine fáil go buna le cléachan tá implantí bána sin tiidir an leor. Gan go le aní suited na sin. Maidir na Béal sa bhí Jarko went ní scéilte go na mar a bhí lad an tail. Sílam. Ní fa géan tú le Sean Lochlainn mar sin le Lorgan Béal the river runs parallel to the railroad, gáin sé cad a rihan an bóthíring do you know, tá bóthíring le hash on your road, you know, with Ned Dyson, you know. The house looks out on the sea, féchan like no, tá aigen tí leis an bharige
Ní échan an teachamach ar rud a bheith, no? Ní súil ar bheith. So ní tú sa chompa céanna le Seán Mac Maileán, is it? Bhí anfad rudí simúla an leor sin, ach sa déir hir há is brethir is pásanta tá goid móra. Fuair se lácht mar hampla ar an acail nuíart a úsáid, ná luacht úsáid le tart ar scéalta rethe. Dúirt sé gur mé rud a bhí san nuíart ná rud úr ná beidir brontanas ná rud éige mar sin. Chóill mhar an agus bhí nuíart le na bhile leis. Dúirt sé gur Béal has Netsna nuíart a úsáid sa chéal cuasaí rethe. Ná, dean gur ben daine sa tamran is dheol lácht ar sin agus tá bhfuil le an ar a hasín daine chu thstú fa Béal has. Go bhíon cuasaí canna an. Is go am géisiart le Canteoir Bra Gaeilge as de hiúsa, de hiúdin, síist a dí. Agus dúirtí, Madam Midrali, agus dardum, Madam Midrali, why do you lead the Yarig Béal has to be with the hill lash in the road of Derter? She wrote the Derdini, Madam Midrali, Madam Garki, is marching down. So, being Will Metznish go pointless in the Brahinish, raw hobbins in their initiation. Well, can balance the courses of the sin. No, that's right. When you know, so that sin that on na Giolla or Chultúrlann ní héim a choppa té agus ní leogan sé éonáid bhaint sin gas mar ní cíoríoch mé agus seachanín son agus an féidir leom a sin sgeile tá ceapta go ar fáil. Os ru é, oké, ní chuidir an chéis sin mar tá búrán áir le pléfa dé bhéil ama a gaineach beag le bratacha ar fallúin ag daracha ag an cahain. An gún héin, mar an tusa i mód an chuin nó I gceannas ar a gún agus tá Chóill ar a gún le fadar lá. Cé go raibh anna rá Chóill ar a gún ar feig. I bhfad seos me gléirna agus siams a gléir is mórtí na cain. Ach tá roiint leabhar take amach le DNA ceann na cearúí ní leiléis, mar geall galar a gún go léiríonn sé gur chapan gún go maiile daoine go dtéanam trénagad Chóill agus mar sin dó. An scéime bhí an gún, an dúiread go raibh fiú scéim den tais an dá nuachaint, nó cailín a bheas ar an obair I dhéanadar san bbliantamh sin fadó. Just food. Tá ceann ómadú. Well, Madile is stoil go cuasaí a bhaid níos sláintúil is ná mar bhí son agus an rud a chuir an gúm rúmpa nar a chuir an bhód iad ná pobl le háireachta a Chorlainn. Is stoil go pobl le háireachta ar a bhód is agus well cinnte níos mó ná mar bhí an trásam. An rud a ritheann ná gur bhar bheith takeú le Sríonóirí is mar a rís bin rud eile hiag muintear a gúnar a chuir an gúmar ar buna mar hiag sanol a rúmpa Fómhar gur dá me daoine ag aistú leotha gur ar báil a thiocadh na Sríonóirí chun cí mar hála. Tá na Sríonóirí ann is so is tófa gur far gur mit sé táachta takeú leis na Sríonóirí. Ní hééis sin rá na fuil sé táachta Aistritheoirí a chur ar fáil fós. Tá is tóin gur béal is táachtaí ná gonneach ábharnaí háireachta ag an bogam mór. Nó mas cinnte barlamsa Sríonóirí. Sríonóirí is scríomh agus bonsaoir a scríomhacha. Ach tá áit andas na Aistritheoirí Fómhar. Mar chuoine míad ar na strachanna agus na leabhar a míon tóir ag an éasóg ortha látáin neomhfuil. Is deacair ní léon éine ní dóin scríomh fel lábhar, ní strachanna mar sin ar fáil fel lábhar. So beidir gur bhar rud é ná dá bhéaltaí takeíocht go bhfuil Sríonóirí eile héad sin dhéanamh is as bhaile. B'né an plan a bhí an agus deireadh le Sríonóirí chur a fáil bhí mar éon caiintear ar cheann ó Ruáin agus mar sin deireadh le sin dhéanamh. Ach an nós bhí an gúm jogant do Sríonóirí a ród dhéanamh, mar hampla Martin O'Kine ar a scríise ar a cheising sé Sally Kavanagh
bhí chuige sé rialta focail sa bhain scríbhin, leansisteach nócha sé rialta focail an ghlúm, dá bhí sin tutar séide nó ata ar léidir. A bheoch cead ag Aistritheoirí sin céimh Feirste atá ag Aistritheoirí Antain Feirste dar leat. Mí tusa géirigh dul aber go habar nó Labhrás Feirste éigen ón rud atá ar leanach os a Chóill. Wel, chuid dyn sgéalt o mor o Béal sin cosyn le Seir C.S. Lewis. Ta sy'n ynta cosynta tra'n byn ystad ynta cosynta pwy sy'n agos niol cadw gael englar sy'n wantiad. Agos yd mor yn trwy ar falach mae'r sy'n dergw. Dekker spree of winter national or to learn after the cats on the cat but Yeah, I mean, vi fan an sa namatí rodí a himplu, maar geharig sin sa darnil or an capel agus the Giolla. The Curshis in sa leor sin mar hample ridere agus Curshis mar bfu sean scéil bélitis cholí chóric agus chlogid a bhí agus mar sin dá agus an ile go dó tá Curshis an chahanna a tridiú agus mar sin dá agus tan level tanga a wadní séirgin mar a hasú leis ní hocail a hasú le páiste churbí a bheith ag level sin tanga. So ní bhíon farír séirse go ní asciniú a bí sosiálgin agus well sim a haí hen ar scéil gotí seo. Ach mar deirta hen alan gomininic siad na gra acailúin an treisle asad. Is cibal am play ada idir me hen play fada fi mar idir me hen agus Muiris sin seo maidir le creamy milk, you know. Tá réir go bhhain agus tutar deach baine duine agus creamy milk agus you know tá fatlóra mar a dearra, you know. Baine ucht rúd rud na rúd stendir bí beáil agus Look na fucking good day. Let's go be a bit of jelly. We just make a banyu rower. I'm not a banyu rower. Yeah, not better. Ní féidir a bheith le chrops in a bheige go, sin a rud ná. Os a dearfa. Rud a rud an sin nach difriocht idir Aistritheoirí agus Chóill Béalge. Agus má bhéitín sin maidir an dealúir sin íana nach mar ceadach duine canál a ráleagan chuir a Chóill Béalge agus éirim agus bonus an scéile thuairt ach gan ar Aistritheoirí. Ach bin mar a bhí riamh sin an áil go dtí níos seo nó níos a chatte nuair a dhéantaí sin le rá éonrúds na meán ísina is álaí as ní bhhain in éing ach ar fud na hórpa an if bhí asú ar héach san bit. Bhí ní láin cead a bhí cead go leoraigh go dtíine agus leantin sin ar raig leis an bhúm gus leantin fiúhain riimiis an bhúm an tair peidiró éire mas cead bhacha a lua a ghaisiil sin Don Quixote nó chuidechan de Don Quixote agus a áid ann ina bhfuil Don Quixote leointe tar éis do Batrail áil agus mar ceapa go ridir a bethe agus gáim sé seachan san tíósta sa chun an ihe chaabán go sacr suoinach agus an carréire is si sa chuige agus an carréire súil go dúchaigh an chalínéimse a chuige chun cairis na ihe a chaab leis mar a dtíirtha. Agus is álaigh in sa Spáine sin mar atá agus mar sin dó ach in san neadach ar an tair peidir ará ná tagann sé isteach chun mórnáin fianna sin joga fianna úrtá. Bhí an fian níos fearr ná aon rud eile seachas cuasaí leathais mar a dtíortha i Leabhar chorlaí san léimhí stíor agus tá nehéile sa leabhar airde sin nach fiú tráchtaí a dhéanamh mar a dtíortha. Ach an ceise bhfuil le sin ábhaid an féidir leis an Aistritheoirí feabhas a chur ar bhuntair. Sin bhfuil le héadród agus bhfuil an Aistritheoirí níos fearr ná an bhunsaoir. Well, we were a painter leor ní stóisiúil an bheirt go hénig Dracula agus an negan Béalge a dhéon Chultúrlann agus sílim gur sin samtla anfa de leabhar bhúil gur fearr an Aistritheoirí Béalge agus ríist dámbeadh a stát
Brab Stoke or féch an bigéir cúsaí neadar. Cé go sásta bheith is den is tó an Johan. Ach, Cínte, I mean, Queen, gá siar go dtí an focail fiú aistúá féin agus an puinte bhí they were also keen at Mayola. Queen go méidir úranta gur fear an focail Chultúrlann agus gur leagan gaige den leabhar is fear mas féad dá an tíirse go chun do chuid hain a dhéanamh don leabhar gur mar sin is fear mar gur féidir an just táchtaíos dó go brí agus brí an rud a choraniúil agus é sin a bhórt slán agus mas féidir é sin dhéanamh agus gan bheith fé chuoin ag an méle gur mar sin is fear. Agus aber síneach go bhar san go meid a bhís go léir san éon leabhar mar le dear hamsin. Aber an na hAoistritheoirí aber a caiintear na focail bheoga a ríisiús mar sin dó. Bhfuil focail bheoga sa bhéarla hána dheachar fad a thuairt go gaeilge. Cuinim se gcónaí fáistí atá sa bhéarla nótaí. Ná ní réon fáist néirí nótaí, agus ní féidir an blastin bhí si dána, bhí gara, bhí si gala be péirda. Agus dabhrí sin na cín aber ról Dáil agus chohhaile sin aber na cín na séasúsa. Tá siad an tasanach, ní bhain béarlach tá siad sasanach. An dua féile bhfuil tá tú gasú cultúir, ans cultúir féile in ábhar féile, an dúláin féile é sin chumá. Well, in a rire he nach bhfuil mar an í forlán í héige bhfuil muid gasú an Turkmen i Spanish. Nó tí mar sin is Béal an agus tá sin Spanish. Ja, bit go mil. Is cefn an bhí an skelta narni amarialar, té agus crumpets, should be version. Ní codú bí a héal na héir ní sin í dóilm ní cefn an go dé chuir me seach an bitir Balín Brack and immersion. Being tactful the culture under Valach a Halloween to start. Kevin imagine you hicklum smooth your hunt in the show on paper edition. Afternoon tea. Well, we took consider Ervini Erlior ta inta sassan her fund. Agus ni we to lure at a yahni sassani Sir Lewis Carroll. Yeah. Agus tá sé inta spéisiúil tá sé ar chundan ír bag an samplí atá agin smaile lort léin in Aistritheoirí compráidí agus má tá leorbí an Aistritheoirí ó bí dínta sasla sin mar higlinn compráidí agus tá ábhar trachta siúil agus siúil. Ach rin darnáithe Nicholas Williams Aistritheoirí dílis an dílis ar fad ar uaircéilte C.S. Lewis rudí hin se a bhín dó dheanta an éire. Ach revision brinú Aistritheoirí na fichidí. Páda go Chóill. Yeah, páda go Chóill. Agus an atní bhfuil cenal ráméis, cenal gibberish cante ag C.S. Lewis. Má bhainneann seo an Chóileach, chaiseisteach ó an Ghaeilge. Níl sin le na comedy. Rud a chuirta san. So, sin réiteach rud a chuirta. Comedy source of posters, Dónall seo pís ólis na fila tasáil ar bé, a ní noch tá Alice in Wonderland Aistrithe fihós sa Ghaeilge, fihós a Raghallaigh na Halban, agus fihós a Bhainanis, rud nach hóil go bhórán an bhíine. Dá bhí sin haréin cheannéile agus is dúbláin an bhór tá sé Aistrithe go dtí nach mór gachéin tangar dánig sa tá cúpla leabhar mór ana goach America mar leabhar ar na Aistritheoirí a bhuiine leis. Dá bhí sin más féidir Alice in Wonderland i dhéanamh go dtí leis nó go naí leis is féidir rudar bit a dhéanamh mar sin. Labhrás bhfuil a fáimna céine bhfuil nethe aber bhí tú gaidir Gearmáis an roiiciid bhfuil nethe a bhuiine le cultúr na díobha sin seachas na focail héin sa bhéidir gur féidir dultaí dhéanamh a bhfuil ar a béad a dhíomh Gaelgid haisig an chur agus oris bí tosa gasú na sceirtas an bhfuin le Frankish agus le Gearmáis na níos na riime seo. So an cuasa íse gist chumáil le cuasaí tangan agus cuasaí cultúir. Tá an ceantam a gobar fiáir in na scríomhas 8 tá sé bunaí ar an 7 agus tá trocht ar
méid an struchtúr sóisialta na huaisle agus na meanúisle in sin Gearmáin agus na téirmí a fád amháin le sin agus téirmháin bhí anna Juncker agus na rannastú sin béarlachar sé ar na Squire agus sin na rannastú sa bhocló sin réigeteir na scoivéir. As ima tosaí le sin agus dúbar na hain. Na. Sin aibhte le sin an ar réistú scoivéir tá fuaim rána leis agus tá an charachtar dámnaíad ón 8 seconds, so dáithar mar sin go dtí barón faoiére agus dé mar sin. So tá na deafrachtaí sin an íomh na leibhéil hóisialta na huaisle éagsúla. Bhí méid ina fotheadin sin roinnt bliantachan agus scon an Gearmánach a bhí an, agus torc Gearmánaí bhí an, agus dúirt in bháin díochuid leis a duine eile, agus sin freagra tugu na díochuid sé freisin. Tá céir de dhéanastú an sin, ní éadach tú díos muire chuid a chuirán marall gur Islamaí I bhí caiint. As ní cuinnum céad a chur méid díochuid sé freisin agus go téin nó rud a cinint mar sin, ach Spáis a rud chu bonúsach le díochuid agus díos muire chuid. Nach chuir mu spéisi le hanna I déras muide, ach nar chuir so sin I méil duine nach bhfuil an muire ina gréide caithe asúíonna ar sin. Tá Muiris a chórann. Tá Miriam sa chórann. Ó, bhfuil a ní muide bí muide céanna dóí. Táú táú sin a sin. Ok, ógus ceist anna bhahan son mar le cuasaí réine, cuasaí na huaisle agus na gnáthghine. Ní sé rééis is cuiinem nuair a bhí bhúmar Martin na Cain agus an teisceáin I dhéinse agus ní bhain gúil sé at agus fadúir. Ach ceann sa geraine bhí an gúm mar gabhar ná a bhéon difriige idir nó réimsí agsúla bhí caint na nuasal agus caint na gnáthghine mar a chéile agus dúradh leis ná raibh sa rud go léir ach caint lucht grafa ghuirt an fochan Saidú. Agus sé freagadh dúirte bhfuil ní le gom ach gaeilge lucht grafa ghuirt sin bhfuil dá. Agus is fáibí sin mar a raibh na réimena sá go cuitar cé gróda sa gaeilge ach níl tafad a gcuinóra mar a deir. So is fáib sa bhreisí sin mar a deir. Fáibí ach beidir go bhealach chimpó leir agus fádan nabartí agus castach nabartí. Agus dír a flúta cinnte le go mar codarsnacht go chin aga cinnteán. Nis ní hAoine chuir canún tí méil charachtar bháin, is canún teile méil charachtar eile mar ní máisteach na canúntí eile am. Rud a contrúteach le in na sóilm, ar mar máisteach ar a canún teile, ach ní cúisbinach bhéta cinál castach teanga a chuir méil charachtar bháin nach charachtar eile ní is Bhain sin clasú. Fágur bag fi sin Bhí mé teing go ag Aistritheoirí an bhúm fan ní an glúin ratha. Bhí scéal an bhí mar hapla uair ar titil the Northern Iron le George A. Birmingham, íar na tuaisceart, agus tá sé site in glintí intrama agus I measc Chóill ministéire presbytéireach agus tá láir géalaí na mún láir mar is Aistritheoirí muoinach ar an textar fáil ach tean daine go ba Feirste agus castar scoutséirí ba Feirste ar an duine seo agus an acu is guribh na chéile acu agus dráchaint agus chaint Feirste géalaigh olú a agus amar bhí ar ó féim le cinál canúint cinál uairí seo is géalaigh olú. Ní fáig mar sin gopsa a ródá Fómhar mar tuise leir an pódium agus an dacrat a bhí ann agus tá sin ceann caiint mar jóir an tíirse bheith an Aistritheoirí an chopnis a bhí mé an fólín agus bhís gom gur mé teacht chuig sin agus idró dhearan leabhar me chun an leicthe sin agus consaráin leicthe so agus tá chuirsí sanna hiléir mar jóir na héitsin a chuirte seach agus na héitsin ábhainte eile agus
can the in the shin, so on rate would be a gumps to Richard or douchebader, great goal, I'm part of me, I was started with cat from Gamadian to play master, so. You got Leabhar good goal of fashion general around, yeah. So, agus vein another Yeah. Gnei the well the moon is still just gone there. Agus is ceist ar bh éagan sin os a caiintear na agus luig Labhrás an Cathaoirleach. Agus a rís nóair a bhí an múm an gúmin íar do láin, agus bhí na leabhar taptamach go dubh, níor chuir éonsmach de réir a dhéach in a ráród a dhéanamh. Agus ceann go dtí hála ná gur raibh severas gaeilge canúna únta ná fáin túnis do gná. Agus a rís an cheisian maiolalar na cinálcha difriúla gaeilge. De gastrig shows me Griana wait on the line Islanders na Painéal. Agus Quenig gur gaige bí lot ag na duine in san Lochlainn sa chéad mui riamh. Da bis lí hí an leabhar a rúchasú, hí sé a dhéanamh níos cruinne níos cifrtaige. Agus brahman or ceanna na Aistritheoirí a dhéanamh seán ach Muiris William Carleton. Ceann den bhíogáin úr scéaltha san éiris diaag fiú é léamh gcónaí. Sé sin darlumm a bhíontaí as mar chléirta hain sin modelle. Agus tá sí úntach dílis. Ach a ríist chuir gás go Aistritheoirí nuair a dhéon seos an bhíogaíonna Aistritheoirí ar adragóil le Painéal. Agus ar chunúsa sin ar dúis as mis adragóil a gorcaig, tá áit dar bannam adragóil in íor chorcaí, adar chuil tá air. Ach tá adar bhaile I dtíor chunne, is na sléití dtíor chunne, rud nar higus a gná. Agus Kunst beter kan ik aan of like in hier gakwiele gweetjes verkrijgen. Die heb je ik flag. Als je dit zo marchen hoe rodegen al hAoine zo gaat ik me van een weervee oorscheel de kennen zien via leren de diarree. Als je ook een alle hoe nog rodegen 4 rechterpuntjes. Wat? Is maar de kitchen job. Ach, wat een Ach, an Aistritheoirí ceart in a bud, sin is tópa. Agus spéis, agus dúil ag an Aistritheoirí san ábhar stóil, is ásta a chuid héine éanamh den leabhar. Is cum a cén leabhar tá a gceist. Cuoinigar na leabhar siimplí do fáistí, cuoinigar asteach agus obligh, cuoinigar de cín sin ó a déanta ag Gabriel Rosenstock, agus an trí bhúil sé rééis Dónall agus an taine comá, agus an trí a déitring leis agus iniontar gailú seos na bríomh na blacktrade so mar sin. Más féidir le é dhéanamh, má rihann sé leis an Aistritheoirí é sin i dhéanamh, agus mátá sé de bheith sneachige nó a chuid héine dhéanamh den leabhar, beidir gur bharmar é dhéanamh mar sin. Ach níor fá Lochlainn an ach hadar a chur I méle ghuinéigen as spéal Feirste. Mar a bheith sé láin. Well, de ghuiine bhfuil Ní ná gur ceistí a handóhhéid lom agus mé lérodí mar a gur. Mar dúra go ríist Martin na cain ríist nar a heisig sin dúirte go raibh sé ró chosarigeach. Go raibh sé mar is it dibredáin for ír tá scéal sit. So it's a pigeon. Well, personally, do you get them down, shall say, like that? Marshall. So, and then will Ruddy a gaioi to bring to school. Well, what's a good deal? I think Reptanish here starts a scale and I'm out. So look at Locha, agus, Kunagas, and Lorsham, Katrina Loima River, an gasur, an capel, an madura, agus an crecha. It's Lord the Feirste tan agus ta anbéimar fan an fanart. It's fanart in ta alinta tan agus ta anbéim go na lera díans Lord. Agus tan spás gan agus tan túdar in ta scorpalach agus tan túdar branin sin a lauschrivenin ar a Aistritheoirí an Lord go dín go tanga eile. Agus tá gobar is kind of cóhans go lei sin na Muiris agus muid fada glóir country seo,
Bhhailin a bheith oltach, mar tan treid mhór an Feirste, oltaí Virginia. Ach tá conal sa bhhad níos giolla na go dtí mar a dhéanamh. Agus in sa déanú meistí dús é bud an chuid canal firmathe táite, mar tá sin sparil le spáis. So sin ní hen lí ar bhirtans. Ceist bhfuil orta Labhrás so de mynd os y ple go gar miúil le héad seo. An bhaint réon jas as na hingil Aistritheoirí as na Google Translate agus na head an Tyson. Bhfuil éon bheasara bhfuil drodheas ag loch gar miúil na hingil so go mbíonn Lochlainn an dain nó Lochlainn na Gaeilge a bhaint miúsáid a aspa an tamar bhad. Well, tá údaí Aistritheoirí nach inil Aistritheoirí agus féidir ús leis an Aistritheoirí tá chuomhnead go nuair rinne túhanana agus tuair sé níos nuair rinne túhanana matchanaí chuig go fin géad 60 go fin géad mar sin agus tá sé sin ús ag chorban go gaiim. An machine Aistritheoirí hain ní chréite an tarú atá tacaí ar sin le déimlíonna agus tá mai cheappa le beidir le chúl bliana nuas leis a caint ar a machine Aistritheoirí néireach agus tá rionsúirla sí an agus chuir an téex Béal nó Frankis na Gaman se stechan agus túra sé téex scoil go chud i léan go bra. Ní go botún gramadí an, ní go an botún litrí an, a sin oríonn tú compráid idir a dáhéach segus tú go méidir go dá mún se sa túút. Tá réon machine Aistritheoirí techt. Tá sé techt. Ní se an fós. Tá sé níos fearr go téex tá struchtúr ó bhfuil cóir struchtúr an agus bhfuil i machine an ólam céirt go cheartta chuid seo. Ní múide go neagra teach má céanna leis litríocht. Béal go bhfuil ní an struchtúr céanna leis litríocht. Ní mar a chéile lágans na bhín charachtar a caiint ní lágans mar a chéile. Agus smá leis scríbneoir búnaí mar ar a cor ó chur in sa ggóraid. Agus ní mar go ní a machine fósanna leis sin íana. Ach bheith sé spéisiúil rud a cínt féidir aber Finnigans Wake a chur sneachir machine Aistritheoirí. Go bheith tú céirtí go sé níos Ní fi níos fearr Trí an na hain Finnigans Wake go bháin agus níach mhar a cúciú lehanach. Ach bheith sé spéisiúil amach céirtíanach machine Aistritheoirí lei sin, mar eall gúna chóir go héagsú. Just go dtíireach sin dohuiid am héin ar na machine ar na húlaí ar na cléisina íon Aistritheoirí. Sílam, well, tá dealú seo, sílam go seo ag ardósach an Aistritheoirí pragmatach a thugtar ar bhuascail a bhíon túla agus a Béal go ólais agus sin tá Aistritheoirí litere an. Tá sé rubeg mar a déanam rubeg canal ardósach mar dealú. Ach sílam ag as an Aistritheoirí pragmatach is agóhairt agus a déanam sin fast. But just brother bhhain mar ar inil agus mar sin dá, tá rud báile má lua tobar na Gaeilge, bonachar ar in fearú an cara seo, cíhín ó Dibhín sin, céaran ó Dibhín, agus tá sé fíorhhaid. Is canal bonachar dáhanach den a seanlióirí bhún. Agus big rudí an, skip an couple of seartlein bhí má pléile rud, he became addicted to it. Agus tá fátal an cosla an dúile, agus mar tú spreachar rud, but ní drogéí a gceist in é réad sa rud seo. So chuir meisteach addicted in tobar na Gaeilge. Sin tarú le forma, fuair sé grim gráis fuair sé grain gráis den bhuaigh níos tamí. But na bhfuil sin ítach agus a léhéad a asebáil. Agus nuair a bhíon leisce ar agurthóirí Ha'oine agus iad a búnc, an déan siad a tríal ar na gléasna seo.
Yeah. That's good, catch on it. Okay, all right. Just run the point the chin. Historia, like talking to me, we're off. We make claims the clashing group with the gums and goes. We need a sackistach. Aistritheoirí is we totally fear Aistritheoirí. Ach, on the brilliant clear the temple. She should run a hundred gleilistach on, and took it Béal and Giolla of mhar. Maar hAoine, het is gerust een grote tacht en zo, het is een Frase Giolla, als capital critical gebra, after the nos long Béal, it was full of mouth to mouth. Queen were called religion, and fucking we have gained Feirste, here dinner behind. There was no baptism in gin. So, but I don't know in Yacheno. So, to 5 minutes, you know, I was stochen the North Negen, well, ni alleen Finneadha in Aistritheoirí. I think I should find a good dough, stochen, ach, marchen dynamisch or Neold, agus Jimmerhashe, Raghallaigh star. Braham will find harach Antain song, young agus marchen tá Dónall le scéal ancient, do Labhrás rá, agus Chóill. So, go to Leabhar.